Фӕндзӕм сӕр. Сымахмӕ, ӕфсымӕртӕ, афонтӕ ӕмӕ ӕмгъуыдты тыххӕй фыссын ницӕмӕн хъӕуы. Хуыснӕг ӕхсӕвы ӕнӕнхъӕлӕджы куыд ӕрцӕуы, хицауы ӕрцыд дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн, уый уӕхӕдӕг дӕр бӕлвырдӕй зонут. Уымӕн ӕмӕ адӕм куы дзурой сабырад ӕмӕ ӕдасдзинад, уӕд ӕнхъӕлцау сылгоймагӕн арынафон йӕ тухӕнтӕ куыд ралӕууынц, афтӕ ӕваст ӕрцӕудзӕн сӕ адзал, аирвӕзыны амал сын нӕ уыдзӕн. Сымах та, ӕфсымӕртӕ, талынджы нӕ цӕрут ӕмӕ уӕ уыцы бон хуыснӕгау ӕдзӕллагӕй ӕрӕййафа. Уымӕн ӕмӕ уе ппӕт дӕр рухсы хъӕбултӕ ӕмӕ боны хъӕбултӕ стут. Мах ӕхсӕвы хъӕбултӕ дӕр не стӕм ӕмӕ талынджы хъӕбултӕ дӕр. Уӕдӕ иннӕтау фынӕй ма кӕнӕм, фӕлӕ уӕм цӕттӕ ӕмӕ къӕрцхъус, уымӕн ӕмӕ фынӕйгӕнджытӕ ӕхсӕв фӕфынӕй кӕнынц, ӕмӕ расыггӕнджытӕ ӕхсӕвы барасыг вӕййынц. Мах та боны хъӕбултӕ стӕм, ӕмӕ уӕм къӕрцхъус, уырнындзинад ӕмӕ уарзт не згъӕрхӕдон уӕнт, ныфс нӕ кӕй ис фервӕзынӕй, уый та не згъӕрхуд. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау мах сӕвзӕрста йӕ фыдӕх ныл бафтауынмӕ нӕ, фӕлӕ нӕ Хицау Йесо Чырыстийы фӕрцы фервӕзынмӕ. Йесо амарди мах тыххӕй, цӕмӕй мах удӕгас уӕм ӕви мард, цӕрӕм Йемӕ. Уымӕ гӕсгӕ рӕвдаут кӕрӕдзийы, иу иннӕмӕн уӕд фидаргӕнӕг, ӕнӕуый дӕр куыд кӕнут, афтӕ. Курӕм уӕ, ӕфсымӕртӕ, нымайут, чи уӕм фӕллой кӕны ӕмӕ уын зонд чи амоны уӕ аргъуаны уыцы хистӕрты. Уарзут сӕ ӕмӕ сын уӕлдай аргъ кӕнут сӕ куысты тыххӕй, кӕрӕдзиимӕ цӕрут фидыдӕй. Ноджы ма уын лӕгъстӕ кӕнӕм, ӕфсымӕртӕ, магусатӕн амонут зонд, ныфс уадзут ӕнӕныфсты, ӕххуыс кӕнут лӕмӕгътӕн, быхсут алкӕмӕн дӕр. Кӕсут уӕхимӕ, цӕмӕй фыдӕхӕн мачи фида фыдӕхӕй, фӕлӕ иудадзыг тырнут кӕрӕдзийӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр хорз саразынмӕ. Цин кӕнут кӕддӕриддӕр, кувут иудадзыг, алцӕй тыххӕй дӕр бузныг ут Хуыцауӕй, сымахмӕ Йесо Чырыстийыл ӕууӕндджытӕм Хуыцау уыдӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Сыгъдӕг уды ма къуылымпы кӕнут, пехуымпарадмӕ уазал цӕстӕй ма кӕсут, раиртасут алцыдӕр ӕмӕ хӕцут хуыздӕр цы у, ууыл. Уӕхи хизут алы ӕвзӕр хъуыддагӕй дӕр. Уӕдӕ уӕ фарндӕттӕг Хуыцау йӕхӕдӕг ссыгъдӕг кӕнӕт бынтондӕр, уӕ уд, уӕ зӕрдӕ ӕмӕ уӕ буар, ӕппӕт дӕр нӕ Хицау Йесо Чырыстийы ӕрцыды бон ӕнаипп куыд разына, афтӕ. Уӕ хонӕг иузӕрдион у, ӕмӕ уый сараздзӕн ӕппӕт уыдӕттӕ. Ӕфсымӕртӕ, кувут мах тыххӕй. Ӕппӕт ӕфсымӕртӕн дӕр салам дӕттут ӕфсымӕрон байӕ. Хицауы номӕй уын фӕдзӕхсын ацы фыстӕг ӕппӕт ӕфсымӕртӕн дӕр бакӕсын. Нӕ Хицау Йесо Чырыстийы хорзӕх уӕ уӕд.